Martín e falarei do depósito 1. Eu son Virginia e falarei do depósito 2. Eu son Víctor e falaremos do terceiro depósito. Pois ben, comezo eu. Aquí temos o primeiro depósito, que igual que os outros é de metro equitado. Este ten unha capacidade de 24 litros e consta dos seguintes sensores. O máis destacable quizás sexa este sensor de nivel inductivo, que nos permitirá saber a medida en cada momento do nivel de líquido que temos. Posteriormente tamén temos outros dous sensores de nivel, pero estes diferéncianse do anterior, que só detectan o non nivel. Temos un aquí na parte inferior e outro para a parte superior. E aparte, nos tres depósitos, teremos sensores de presión que nos dirán a presión que ten cada depósito. Para a extracción do líquido de cada depósito tamén teremos unhas electroválvulas que serán axudadas para a súa activación cunhas electrobombas exteriores que temos pousadas aquí abaixo. Pois ben, o depósito 2. No depósito 2 temos un transductor de nivel magnético no que consta de un tubo guía e unha bolla que a medida que vai incrementándose o nivel de líquido no depósito vai aumentando o sinal. Tamén constamos de un sensor de temperatura. Pero dixo a la cara. É que, pero espera, que vamos dicir, que de que tipo de criaturas? O Vai dar a mandar para baixo. Vai. Pois ben, cando xa temos a temperatura. A ver. Pois ben, cando xa temos o nivel desexado, procedemos á apertura da electroválvula, tanto do depósito 1 como do 2. E este fluxo será indicado por este cauderín. Todo isto visualizámoslo mediante o SCADA. Como vemos, activouse a electroválvula 1, poñéndose verde, e a depósito 2 tamén. Actívase a electrobomba e o líquido pasa ao depósito 3. Pasa no depósito 3 podemos observar o fluxo continuo da auga que pasa polo caudarímetro, que é sobre uns 9 ou 8 litros por minuto. Tamén temos o sensor ultrasónico e o de presión que nos irán medindo o caudal da auga no depósito. O depósito 2, que se parou, que parou. Dalle ao axitador. Bueno, unha vez enchido o depósito cos litros deseados, procedemos á homoxeneización da mestura mediante un axitador controlado por un variador Altiva 31. É que todo é propaganda. A ver. Invirte o sentido. E ahora para. Sí, non tiñamos Partidas que mira o. Hai pouco. Cuidado, Creo. Sí, aguantaba 80, 80. Ah, ahora hay que mirar como con el cálculo de la densidad, ahora cambia. La densidad del anticongelante a lo mejor no es la misma que la del agua. Para la presión. La densidad. Temos La densidad. Non estamos tan exactos. No, pero estaba así, sabe. No, pero isto estaba moitísimo máis aquí. A mí suena. Sí, porque bota máis po dos que po un, eh? No, Sí. o dous tamén estaba máis baixo. Pero bota máis po dos. Tiene que tocar Que programa está completo, non vale que toque un pouco. Serio. Pero é que é o que vai Mira ese sentido, eh. Ah, Verónica. Déjame pasar para dentro. Non me movas, joder, salta. Está chegando, está chegando. Pois así dan Ten que cubrir todo, ten que cubrir. Claro, tiene que cubrir Saca un pouco. Se vedes que non para, darlle así, eh. Sí, sí. Ahora activou. Ahora activou a salida. É normalmente pechada. Para. Para, dalle xa. Pa que baixe un pouco, pa que baixe un pouco. Aí xa mo joden, eh. Claro. Podo pulsar o techo. Aunque también sería bueno, tal y como está ahora el 2, llenarlo hasta arriba para ver cuánto da el tope, ¿eh? De ese. O non dás enchido solo. Pero vaiche marcando un, o de presión. Que tal vai ese agua? Ahora está chupando un solo. Non podo, claro. No, no, Non está chupando de ninguno. No, aí. Ahora está del 1, por eso. No. Si, oh, pues si fuera de los dos tendría que subir a 80. No, está bien. Está chupando de uno solo. Dos dous. Dos dous. É raro, Dos dous. Ten que estar chupando dos dous. Tes pouca presión aí ou que? Aí hai que poñer Saber. unha chave de paso atrás. Non, pa que encha un, pechar e que siga Ten enchendo dos outro. barcos abertos. Claro, algo así. Una de Pero era porque bote tan pouco. Ali atrás unha chaviña. Es que ahora Da caña, por eso. A chicha. Pero por qué? Porque, ¿qué pensáis? ¿Esto cuánto va a costar? Dalle ao xitador. Teño que parar, Ramón. Dalle ao xitador. Para, que vai. Ah, non vai. Do Politécnico de Santiago e vamos explicarvos o noso proxecto final, que consiste nunha mezcladora de líquidos. Eu son Martín e falareivos do primeiro depósito. Eu son Virginia e falareivos do depósito 2. Eu son Víctor e falareivos do terceiro depósito. Falarei Corte, 2:34. Va, seguimos. Pois ben, o depósito 1 consta dos seguintes sensores. O que máis chama a atención é este grande que temos no medio, que é un sensor de nivel inductivo, o cual usaremos para saber o nivel en cada momento do depósito. Tamén temos outros dous sensores de nivel, un que detecta o nivel inferior e outro que detecta o nivel inferior. Estes son digitais, polo tanto só nos dará información de se están activados ou de se non. Tamén temos un sensor de presión aquí abaixo, na parte de todos os depósitos, que usaremos como redundancia para medir o nivel do depósito. Cando decidamos de abrir e dar paso ao líquido para o depósito 3, abrirase esta electroválvula coa axuda dunha bomba que temos aí abaixo. No depósito 2 temos un sensor de nivel con flotador, tamén para medir o nivel de líquido que hai no depósito, un sensor de presión, como no depósito 1, e para medir a temperatura temos un sensor de temperatura. A temperatura do líquido variarémola cunha resistencia e, como explicou o meu compañeiro, mediante unha electroválvula introduciremos no depósito 3 o líquido, mediante a axuda tamén dunha electrobomba. Bueno, unha vez que estén os depósitos completamente cheos, procederemos a vacialos no terceiro depósito para así proceder á súa homoxeneización. Entón, mediante a electrobomba mencionada anteriormente, procedemos ao enchido, marcado o fluxo da auga polos caudalímetros, que medidos en litros por minuto, están sobre uns 9, uns 8. E bueno, aquí tenemos un sensor ultrasónico que é para medir o nivel do depósito. Despois teremos un sensor de presión, tamén servirá para a mesma medida. Despois temos un sensor flotador que nos indicará si hai ou non agua. Logo temos a resistencia, que tamén serve para poñer a temperatura ideal da homoxeneización. E logo temos un sensor de temperatura para saber a temperatura exacta dentro do depósito. E logo, no momento en que se enche por completo, procederemos á homoxeneización mediante un motor trifásico, controlado por un variador. Motor sí. Rubén, fala do escape. Ah, bueno, sí, controlado por un escape. Contei ao lado. Ah, sí, pero tú Explico Como vemos aquí desde a cabina de control, Levántate, explico un Que pouco. fallas con así, son A ver, contei, explico un pouco. A ver, veña. Pois ben, aquí temos un cable, Sí, pois ben, aquí temos un cable. Bueno, os cables funcionan da seguinte maneira. Se queremos activar cada unha das sete válvulas, temos aquí uns interruptores. No momento no que os activamos, a posición pasa a verde. En verde quere dicir aberto e en rojo cerrado, como por exemplo o depósito 3. E tamén podemos controlar as resistencias para activar ou desactivar. Xa nos indica con un indicador luminoso se están activas ou non. No depósito 1 temos un indicador luminoso do sensor de nivel inferior. Temos un control do axitador do depósito 3, aquí que nos fai girar pa esquerda, pa dereita ou pa baixo. Dalle, dalle. O control das bombas, da bomba sumergible, que é o que enche este depósito a este, e o da bomba auxiliar, que é o que vacía dos 1 e 2 e o mete no terceiro. Teño metida nunha farola 3 outra bomba que vacía nun depósito auxiliar. Estes son o control dos caudalímetros de cada un deles. Este é o do caudalímetro 3, que está aquí despois da farola 3, o do caudalímetro 2, que está xusto na entrada do depósito 3, e o do caudalímetro 1, que está antes da electrobomba que enche o depósito 3. Este é o sensor magnético do depósito 1 e o sensor presión do depósito 1. Ten o sensor flotador e do depósito 2, sensor de temperatura do depósito 2 e o sensor de presión do depósito 2. E este é o sensor de temperatura do depósito 3, sensor ultrasónico de nivel do depósito 3 e un sensor de presión do depósito 3. Dalle ao axitador. Pero di que lle vas dar. Voulle dar ahora ao axitador para que gire para a esquerda. Va, va. Volve facelo. Volve facelo o cambio. Veña, ahora parades e vaciades no terceiro. Veña, Víctor, ahora dis que vas a vaciar no terceiro. Bueno, e ahora no momento que se está a mestura completamente homoxeneizada, que a temperatura exacta é perfectamente remexida, procedemos ao seu vaciado, que pasaría ao cuarto depósito, aquí abaixo, tamén con a axuda dunha electrobomba. E indicar tamén que ten aquí un caudalímetro que nos indicará tamén a auga, os litros por minuto que salen deste depósito. Este que de sin fuerzas, pues ahora les presentamos la nueva mezcladora de líquidos 2000, en la que podrás mezclar tus dos líquidos y podrás rellenarlos en un tercer depósito. Pero no se queden ahí quietos. Esa pregunta de estar hartos de que sus copas queden frías, de que esos hielos le quemen los labios, pues no se preocupe, porque en el depósito 2 les garantizamos una resistencia monofásica que les calentará sus líquidos a temperaturas inolvidables. Pero, ¿y cómo mezclaremos todo eso? Es muy fácil. En este depósito 3, sí, en este depósito 3, tenemos un nuevo agitador, no un agitador normal, sino de color rojo, que como todos ustedes saben, corre mucho más. Este agitador rojo, como estamos viendo ahora, va a una velocidad impresionante. No sé el cálculo porque no sé el cálculo, pero va velocímetro. Pero, y ustedes dirán, pero aquí abajo, cuando se mezcla, ¿se me podrá volver a enfriar? Pues no, porque contamos, sí, no lo saben ustedes, con una segunda resistencia en el depósito 3. Pero, ¿y cómo sé yo si eso calienta hasta la temperatura que yo quiero? Pues con este sensor de temperatura, ojo, del sensor de temperatura azul, podemos calcular hasta dónde queremos que nuestros líquidos estén calientes. Pero, y diremos, ¿y cómo pasan estos líquidos de aquí a aquí? Porque yo en las electroválvulas que tengo en casa, sí, a mí también me pasaba, los líquidos llegan sin fuerza. Pues ahora contamos con dos electrobombas. Súper rápidas, súper eficaces y súper baratas de precio. Y ahora, digamos, cuando esté todo abajo, todo mezclado, digno para servir, digamos, y si queremos volver a mezclar, pues no os preocupéis, amigos, que si llaman en menos de media hora, le regalaremos un cuarto depósito. Han escuchado bien, un cuarto depósito con su electrobomba que mandará sus líquidos del depósito 4 al 1 y al 2. Recuerden, todo esto, tecnología de Politécnico de Santiago. Llamen ahora y recibirán un descuento del 30%. Es más, vamos a subir la oferta y vamos a decir 50%. Incluidas setas de emergencia y pulsadores. Cuadro no incluido.